vous proposer une petite respiration poétique avec notre ami Victor Hugo. Je réponds à l'invitation de Farrugia et Bruno de venir partager de la poésie avec vous pendant ce café philo. Et je revisite en fait tous les textes que j'ai appris enfant, entre 15 et 19 ans, lors de mon apprentissage de comédien. Et aujourd'hui, je prends un grand plaisir à revisiter ce répertoire qui m'a habité jeune et qui m'habite toujours. De Victor Hugo, les djinns. Ce qui serait bien, c'est que ça se passe la nuit, c'est qu'on baisse le public, la lumière sur le public. Murs, villes et ports, asile de mort, mer grise où brise la brise, tout dort. Dans la plaine naît un bruit, c'est l'haleine de la nuit. Elle brame comme une âme qu'une flamme toujours fuit. La voix plus haute semble un grelot d'un nain qui saute, c'est le galop. Il fuit, s'élance, puis en cadence, sur un pied danse, au bout d'un flot. La rumeur approche, l'écho la redit, c'est comme la cloche d'un couvent maudit, comme un bruit de foule qui tonne et qui roule, et tantôt s'écroule, et tantôt grandit. Dieu, la voix sépulcrale des djinns. Quel bruit ils font! Fuyons sous la spirale de l'escalier profond. Déjà s'éteint ma lampe, et l'ombre de la rampe qui le long du mur rampe monte jusqu'au plafond. C'est l'essaim des djinns qui passent et tourbillonnent en sifflant. Les ifs que leur vol fracasse craquent comme un pain brûlant. Leur troupeau lourd et rapide, volant dans l'espace vide, semble un nuage livide qui porte un éclair au flanc. Ils sont tout près. Tenons fermée cette salle où nous les narguons. Quel bruit dehors! Hideuses armées de vampires et de dragons. La poutre du toit décellée ploie, ainsi qu'une herbe mouillée, et la vieille porte rouillée tremble à déraciner ses gonds. Cris de l'enfer, voix qui hurlent et qui pleurent. L'horrible essaim, poussé par l'aquilon sans doute, au ciel s'abat sur ma demeure. Le mur fléchit sous ce noir bataillon, la maison plie et chancelle, penchée, et l'on dirait que du sol arraché, ainsi qu'ils chassent une feuille séchée, le vent la roule avec leur tourbillon. Prophète, si ta main me sauve de ces impurs démons des soirs, j'irai prosterner mon front chauve devant tes sacrés encensoirs. Fais que sur ces portes fidèles meure leur souffle d'étincelles, et qu'en vain l'ongle de leurs ailes grince et crie à ces vitraux noirs. Ils sont passés. Leurs cohortes s'envolent et fuient, et leurs pieds cessent de battre ma porte de leurs coups multipliés. L'air est plein d'un bruit de chaînes, et dans les forêts prochaines frissonnent tous les grands chênes sous leur vol de feu plié. De leurs ailes lointaines, le battement décroît, si confus dans la plaine, si faible que l'on croit ouïr la sauterelle crier d'une voix grêle ou pétiller la grêle sur le plomb d'un vieux toit. D'étranges syllabes s'élèvent encore, ainsi des Arabes,
quand sonne le corps. Un vent sur la grève, par instant s'élève, et l'enfant qui rêve fait des rêves d'or. Les djinns funèbres, fils du trépas, dans les ténèbres pressent le pas. Leur essaim gronde, ainsi profonde, murmure une onde qu'on ne voit pas. Ce bruit vague qui s'endort, c'est la vague sur le bord, c'est la plainte presque éteinte d'une sainte pour un mort. On doute. La nuit, j'écoute. Tout fuit, tout passe, l'espace efface le bruit. Donc c'est la suite du même poème, toujours cette muraille qui était une foule. Lorsque je la revis, après que les deux anges l'eurent brisée au choc de leurs ailes étranges, ce n'était plus ce mur prodigieux, complet, où le destin avec l'infini s'accouplait, où tous les temps groupés se rattachaient au nôtre, où les siècles pouvaient s'interroger l'un l'autre, sans que pas un fît faute et manquât à l'appel. Au lieu d'un continent, c'était un archipel. Au lieu d'un univers, c'était un cimetière. Par place se dressaient quelques lugubres pierres, quelques piliers debout ne soutenant plus rien. Tous les siècles tronqués gisaient, plus de lien. Chaque époque pendait, démantelée, aucune n'était sans déchirure et n'était sans lacune. Et partout croupissaient sur le passé détruit les stagnations d'ombre et les flaques de nuit. Seulement, l'avenir continuait d'éclore sur ces vestiges noirs qu'un pâle orient dort, et se levait avec un air d'astre au milieu d'un nuage où, sans voir de foudre, on sentait Dieu. De l'empreinte profonde et grave qu'a laissé ce chaos de la vie à ma sombre pensée, de cette vision du mouvant genre humain, ce livre, la légende des siècles, où près d'hier on entrevoit demain, est sorti, reflétant de poème en poème toute cette clarté vertigineuse et blême. Pendant que mon cerveau douloureux le couvait, la légende parfois est venue à mon chevet, mystérieuse sœur de l'histoire sinistre, et toutes deux ont mis leurs doigts sur ce registre. Et qu'est-ce maintenant que ce livre traduit du passé, du tombeau, du gouffre et de la nuit? C'est la tradition tombée à la secousse des révolutions que Dieu déchaîne et pousse. Ce qui demeure après que la terre a tremblé, décombre où l'avenir vague aurore est mêlé, c'est la construction des hommes, la masure des siècles, qu'emplit l'ombre et que l'idée azure. L'affreux charnier palais en ruine, habité par la mort et bâti par la fatalité, où se pose pourtant parfois, quand elle l'ose, de la façon dont l'aile et le rayon se posent, la liberté, lumière, et l'espérance, oiseau.